hyn mae gen i dros 210 o blant yn yr ysgol, ac allan o'r rhifau hynny, dim ond 2 sydd yn dod o gartrefi lle mae'r 2 rhiant yn siarad Cymraeg, a rhyw 20 o blant yn dod o gartrefi lle mae 1 rhiant yn siarad Cymraeg. Felly bob tro mae rhieni'n dod i edrych ar yr ysgol, maen nhw'n gofyn i fi a ydy'r ffaith bod nhw ddim yn siarad Cymraeg yn mynd i fod yn broblem iddi plant nhw. A'r ateb wrth gwrs yw na. Mae'r ysgol yn wych yn rhoi cymorth i rhieni sydd ddim methu siarad Cymraeg. Mae yna gwersi Cymraeg yn cael ei gynnal yn yr ysgol i rhieni neu unrhyw un o'r ardal lleol sy'n moyn dysgu Cymraeg. Mae hefyd cymorth i bob rhiant yn ôl fel yn ystod noson rhieni, gyda phob gwaith cartref. Mae cymorth trwy'r 2 gyfrwng yn mynd adref gyda'r plant. Felly mae popeth yn cael ei esbonio'n wych yn Saesneg ac yn Gymraeg. Felly sa'n teimlo fel rhiant bysych chi ar goll pe bai chi methu siarad Cymraeg. We'd made the decision when my son first went to nursery to place him in Welsh education. My husband was learning Welsh at the time through his job, and so we felt like it was a natural link. I was keen as well for my son to have a second language, so it made the most sense for that to be Welsh as we're here in Wales. It's a brilliant school. We don't have any sort of concerns with the integration of the Welsh and English. All the homework is sent home in both languages, so if there's any concern about what the homework is, there's always an English interpretation. Hoff beth fi am dod i ysgol dewisant yw fod ni'n gallu siarad Cymraeg, mae'r athrawon yn caredig a sut maen nhw'n dysgu ni yn dda. Ie, a y ffordd ni'n dysgu, dwi'n hoffi dysgu amdano y Cymru a pethau Cymraeg, bod falle ysgolion arall ddim yn gwneud. Es i ysgol Gyfun Bro Morgannwg, nes i adael yn 2010. Es i syth mewn i swydd wedyn ble oedd rhaid i fi siarad Cymraeg. Dwi'n gweld mae rhan fwyaf o swyddi angen neu yn gofyn am pobl sy'n gallu siarad y 2 iaith. Felly mae rhan fwyaf o swyddi fi yn y Gymraeg, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sy'n bwysig i bobl sy'n byw yng Nghymru hefyd.